Til ol xalqın janı, tani, ömiri. Til eşqaşan eskirmeyen quram. Biz bugün egemenli el bolsaq, ol birinci sol memleketlik tilimizdin, yani qazaq tilimizdin arqası. Sebebi tili bolmagan jurttin özü de joğaladı deydi. Al bizdir sol qazaq tilimizdin arqasında mängilik eldin turğınımız. Mağjan Jumabayev, qazaq tili. Küş kemidi, aybındı tu, quladı. Кеше батыр бүгін қорқақ бұғады, ерікке ұмтылған ұшқыр жаны кісенде, қан суынған жүрек солғын соғады. Қыран құстың қос қанаты қырқылды, күндей күшті күркіреген ел тынды. Асқар Алтай, алтын ана есте жоқ, батыр хандар, асқан жандар ұмтылды. Ерлік, бірлік, елдік қайрат, бақ ардың, жауыз тағдыр жойды бәрін не бардың. Алтын күннен бағасыз бір белгі боп, нұрлы жұлдыз, бабам тілі сен қалдың. Жарық көрмей, жатсаң да ұзақ кең тілім, таза, терең, өткір күшті кең тілім. Таралған түрік балаларын бауырыңа ақ қолыңмен тарталарсың сен тілім. Ана тілі Музафар Әлімбай. Ана десең, ана тілі ойғырылар, баладай қуан арсың тойға барыр. Тыңдасаң, көнеңіздан көркем нақыл олжаң да қанжығыңа байлап алар. Тере білсек, бір-бір ауыз қара өлең, неше миллион үнжу маржан шамамене. Қанша гүлден қазақ тілі бақшасы, қандай өлшер, қандай дана бағамене. Ерке тілім, еркелегіш тілім кенім. Ерке тай, айналайын күнім менің. Ақ ботам, қоңыр көзім алтын айым, қанжары жүрек толқып сүйінген. Ана тілім ырысты ма, құнды ма, деп сұрамас тегін білген сұңғыла. Туған тілде аз қайырған сайында оқығандай серпіліп қалып бір дұға. Сүйемін туған тілді анам тілін, бесікте жатқанымдақ берген білім. Шыр етіп жерге түскен минутымнан құлағыма сіңірген танысыным. Сол тілмен шешемені әлдейлеген, еркелеткен құлыным жаным деген. Сол тілменен бірінші білгізілген ана деген сүймендік сөз әнменен. Қылжықтап алып қашып құрбы бүркін, сол тілменен бір ойнадық далада еркін. Сол тілменен бірінші сыртқа шығып өмірді ен далада ұққан көркім. Ілия Шарсыгүлов, анам тіл. Қадірлі баға салқын анам тіл. Сенімен бағаланған балам тіл. Төрт бөліп түн ұйқысын жұбатамды. Сеніменен әлдейлеген анаммен. Бесікте белін қуып бітіскенмен. Сөйлесіп шешем жүні бітіскенмен. Апа деп әдеп жылап аузымды ашып емшектен еңбек қылып сүтішкенмін. Мұнымды сеніменен танығанмын. Сеніменен қуанып налығанмын. Дүнияға жанжалға отыратқан шақта уф деп шаршап демалып шалғанмын. Тілегенім қорыққан бәрі де сен. Сасқанда да жаңылысқан болмаймын. Әп қаусар болса дағы жұмақты тәттілікті көрмесін сүйемін. Сіздермен бірге болған қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің оқытушысы Ерғалиева Бақтыгүл Жасқайратқызы мен оның шәкірттері Ерасыл, Ақбота, Ерлан және Аяжан. Назарларыңызға рахмет.